Jadi nyoe dalam video nyoe nyang peureulée lôn peusampoe syedara meutuwah, syedara lôn, banmandum bansa Aceh, bansa mulia. Keupingin keumeurdekaan daripada peunjajah Jawa beurhala Beulanda nyan, ka nyoe. Jadi meunoe syedara meutuwah, meunyoe geutanyoe takeuneuk peujuang, takeuneuk bila bansa, terutama sekali geutanyoe harus tameusaboh droe teuh. Dan dalam tameusaboh droe teuh nyan, geutanyoe bék na misi-misi untuk tajak peudong saboh-saboh keulompok ataupun saboh-saboh organisasi. Maka nyan han seuleusai, han seuleusai sampoe pajan. Meunan cit jinoe, takeuneuk jak tuntut damé MoU. Ka nyoe, inoe le that tokoh-tokoh GAM dum, ka jak peugah tuntut butir-butir MoU nyan. Hai syedara meutuwah, beuna neuteupeue taktik politik peureuté peungkhianat nyang na dalam partai PA. Nyan terutama sekali. Beuneupatéh haba lôn. Hana peue dijak tuntut lom jinoe butir-butir MoU karab 17 thon. Karab 16 thon ka. Ya, karab 16 thon, 15 thon leubeh ka. Berarti dicok damé nyan baroesa thon 2000, padum thon 2005, buleuen 5 tanggai 15. Ka nyoe. Nyan masa watée dicok dimeudamé GAM deungon RI. Jinoe tajak tuntut jinoe Aceh meurdehka. Cara tatuntut Aceh meurdehka nakeuh lagée lôn peugah bunoe, tanyoe bék na misi untuk mendirikan satu-satu organisasi ataupun satu-satu kelompok. Nyan nilai nyang terutama sekali. Nyang keudua, damé MoU nyang dicok, nyang ka lheueh dicok damé lé GAM ngon RI, seunjata ka abéh dikoh. Nyan seunjata ka abéh dikoh. Ngon peue takeuneuk muprang? Hana lé seunjata. Meunan cit jih awaknyan inoe keuneuk jak tuntut balek nyan butir-butir MoU nyan beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh syedara meutuwah, kareuna dana otsus karab abéh. Dana otsus karab abéh. Maka ka beurgeurak peureuté tokoh-tokoh nyang na dalam GAM PA nyan, KPA nyan, ka beurgeurak awaknyan. Ka alasan tuntut ma geuh. 16 thon nyang ka dicok damé peue bansa Aceh nyang ka geurasakan. Nyoe keuh nyoe politik peureuté peungkhianat beunih-beunih hareuem Beulanda keubah dum di muka bumoe Aceh nyang ka dipeulikot peujuangan indatu geutanyoe. Nyoe keuh nyoe politik awaknyan. Politik awaknyan nyan peureuté peumbunoh banmandum nyang dong ateueh. Nyang dong ateueh pintoe beurhala nyan peureuté peumbunoh banmandum. Peu kheueh dalam partai PA maupun dalam partai PNA, ataupun dalam partai-partai laén. Banmandum awaknyan peumbunoh. Nyan peumbunoh bansa Aceh awaknyan nyan, awak meupoya-poya ateueh nyawöng bansa Aceh. Jadi ureuëng droeneuh meunyoe peureulée cok jinoe Aceh meurdehka syedara meutuwah, nakeuh tapinah rangkeum-rangkeum nyang ka teutôb bansa Aceh. Cuntoh rangkeum nyan. Nyan rangkeum-rangkeum nyan nakeuh peureuté tokoh-tokoh GAM nyang ka jeuet keu lamiet Jawa asée nyan. Nyan ka wajéb tapinah awaknyan. Tajak ilée phon awaknyan peue awak kah na ka keumbalikan dalam Aceh meurdehka peue hana. Meunyoe memang awaknyan ka ditunduk keu Jawa beurhala nyan hana lé diseumike keu peujuangan Aceh, awaknyan timbak poh hanjeuet na peungkhianat. Nyan kareuna beunih-beunih hareuem dum mungken. Nyang meunyoe beunih-beunih göt, pane na dijak lakukan lagée nyan, pane dijak meusaboh droe. Seudangkan Teungku Hasan Muhammad di Tiro hana geuyue cok damé. Hana geuyue cok damé, nyang cok damé nyan nakeuh si Malik Mahmud. Itanda tangan lé Yusuf Kalla watée nyan. Bék hana neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Yusuf Kalla nyang tanda tangan damé MoU nyan. Jinoe ka tajak greng-greng, greng-greng inoe Aceh, Aceh meurdehka. Tacok Aceh meurdehka harus wajéb tapinah peureuté-peureuté peungkhianat nyang na dalam partai lé. Sampôh mandum ya awaknyan ka meu'en lom, ka meu'en lom taktik politik. Kareuna dana otsus hana lé. Dana otsus thon 2022 sang bék salah bak Tuhan ka abéh, hana lé dana otsus, inoe ka ranggong-ranggong lom. Ka nyoe, ranggong-ranggong lom inoe keu peukara butir-butir MoU. Nyang barokon lam pap ma keuh kamat barokon damé 16 thon ka peue ka peugöt, ka upa-upa boh keuh sinan. Kon kapeumeurdeka nanggroe nyang pap ma keu gadoh kacok damé ngon peunjajah. Nyan ban bansa keuh dipoh ka meuploh ribée, tapi hana kasadari keuhai binatang paléh. Hana kasadari keuhai binatang paléh. Ka meupoya-poya ateueh nyawöng bansa Aceh ateueh keureunda, aneuëk-aneuëk yatim piatu nyang ka syahid ureuëng syiek dih hai binatang, hana kapeuduli. Jinoe ban karab abéh damé, ban karab abéh jinoe dana otsus ka pukoma keuh lom ka, kapeugah butir-butir. Nyan si Malik Mahmud eumpeuen tangeuk bijéh Yahudi nyan ka jeuet samak keudeh muka bumoe Aceh. Meunan cit Tim Zakir Manaf, Karya Saman. Ka jeuet samak keudeh muka bumoe Aceh nyan. Zaini Abdullah, sampôh keudeh nyan binatang mandum awaknyan situha peuet. Awak poh bansa Aceh. Meunan cit nyang di Aceh Pidie Sonan Abu Radak. Abu Radak, si Rocky. Peunyakét banmandum nyan awak poh bansa Aceh nyan. Cuak awaknyan nyan banmandum. Kareuna ditunduk awaknyan keu si Malik Mahmud. Awak poh bansa Aceh nyan, awak poh bansa droe keudroe. Kareuna awaknyan kon bansa Aceh, maka dipoh bansa Aceh. Malik Mahmud asée nyan kon bansa Aceh nyan. Meujampu ngon ié boh Madura, meujampu ngon ié hadas Madura. Tapeugah peue tapeugah, teunak mama teuh bansa Aceh.